Me dolía la cola y decidí pararme en la caseta, estirarme y pasó esto. Pensé que me iban a regañar por pararme ahí. Buenas tardes. ¿Cómo estás? Está el coche para allá y es la primera vez que me pasa, no sabía cómo, si el seguro de la autopista cubría o qué procedía, ¿no? Me dice el ajustador que si alguien aventó la piedra, pues es vandalismo y no lo cubre. Y si se cayó una piedra, solo aplica... Sí, no soy del seguro, por si acaso. ¿Mande? No soy del seguro, sí, por si acaso. Ah, ok. ¿Qué? ¿Cómo que no? ¿Estás esperando a alguien del seguro? Ah, perdón. Ah, por el Yo color. ya No, contándote toda la no, historia. amigo, no se preocupe.